he'i jey jekóna chupe la nemba'érõkena eju egueraha. Pyhareve ou kuñataĩ sy tata ypýpe ha'e naiko'ẽi mitã, naiko'ẽi. Upéicha avei irundypa ára jave, durante cuarenta días, oñangareko kuñataĩre karai pyhare. Oñangareko hese. Oñangareko jekóna hese. Omoĩmbaite chupe hi'upyrã, omoko'ẽ chupe eíra ka'aguy. Opaichagua yva iko'ẽ va'erã ha umi mba'e oiko ha'ére ndajagueroviaséi. Ha ndajagueroviaséi ko péro jaguerovia va'erã pórke umi umi mba'e ko oikóra'e. Había sido oiko ha upépe opa. Upépe opa la ñande káso ñemombe'u, iñimportanteiterei la ñande káso ñemombe'u. Ha che ha'e hína temimbo'e Mabel Zarza, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, Regional Capitán Bado pegua.